Alright, na yung oras tayo amin na sa ngapada. At tuwing aruden ti ka back to back ti idikal man laeng ni Manong Nemi. Ti programa nga napauluan. Kumusta itan dagiti pinklawan? Ay, kumusta ka itan kasin ko lang kuma? Kumusta ka itan pinklawan kung kulang matin? Ayan, problem of the day portion. Pakaibasan ti surat, pakasaritan ti parikot iti biyag. Dagiti naati ti manok na ay dagiti problema iti biyag kulang kuma. Problema ti pamilya, problema iti love life, problema iti biyag, problema iti amin-aminen. Problema iti karuba, nakaikamangan, na dumaduma a problema. Ang empacheck nga dagiti Ilocano, dagiti viewers tayo. Ay kaslaawan ti problema na ita. Nga ipakita no umisema. Kaslaawan dagiti problema. Kitain nyo na nga lang ni BBM, nalipatak pa dagiti pautang kon. Ay malagip ko awang gayang pautang ko sika. Siyak gayam ti da utang na. Sakit din bagbagak no mga tiyo ni BBM lipatek aminen nga nakautang kanya ko na. Ngem lipatek mat di kiti nakautang ako na. Okay, nakaragragsak tayo mga kasin. Pay problema timintay mangikan nga maibasa tata ngal daw. Hindi ko masabado angem nagminatay kami met. Pasensya kayon. Hindi ko makalman angem apon ta atidog ti pila. Angem ure mapudpudutan tayo, ure no aglenglang etisel lang tayo makabutos tayo laeng. Kastat kapatig ti buto ti maysa gad maysa. Ay butos kunak kuma. Nasana kami natatagalog. Importante ang inyong mga boto kung nada ngamin. Agbagtit tiping klawanan kasin. Ay, andi nga yun tay ida. Saan nga gapot saan da nga binutusan ken sinuportaran ti manok tayo akit apain tay ida. Nalpas ti pa nagbubuto sen mga kasin. It's time to move on. It's time to heal para kadigiti met nasakit tinakem na nga saan nga nangatiw nagiti manok da. Especially kada ti napingot nga kalaban ay adayo gayam aya urek titipon gayam ti butos dagat adayo pa nga amang aya ang it's time to unite kasi at the end of the day agpapadatay metlaeng nga Pilipino aya kita tilang daw atin te kadakwada move on ken sapi ko ma taawaten da ti resulta ti pagayatan ti mayorya, ti majority of Filipinos. 60%, almost 60% of Filipinos, first time in the history of Philippine elections, nga ti maysa nga presidential candidate, nakagunod iti majority votes. Ay nagrigat. Alright mga kasin. Alright mga kasin, hindi karo din rogyang nga ibasa diti problem of the day nga napadayawan nga may ibasa na tangal daw. Agapuke ni Joy iti Middle East. Saguday nga ti surat ni Joy. Dear Kasin. Shoutout pa kini Denmark Ragindin and also kini Carganilia Tolentino Jomar Analisa ni Grace Gaspar Palakay ko na kuma nga maka BBM Sara. Thank you for sharing email da unana. Ken hello pa kini Kasin Evelyn Salmo ay Evelyn Sadjan Marukin ko na kuma. Hello, Mami Teresita. Ayan, kasabay ni Elsa Sadjan. And iti viewers tayo from Hong Kong. Agga puwak iti rigat. Bueno, narigat a pamilya. Narigat ti biyag mi. Kaputa, siyam kami nga agkakabsat. Nga siyak ti may kailima nga anak.
Idinto nga gagangay laeng met ti pagsapulan dagiti naganak kada kami. Rason no apay nga jak nakapagkolehyo. Sang kaibaga idin datatang keninanang nga didakto pagbasahan iti kolehyo kaputa dida kabailan. Indo na makagraduarang iti high school. Tumulong kano kadakwadan, nagtrabaho ak. Kagaputa, tari gagayak launay iti ag kolehyo. Tadyak nga rod kayat nga maitulad kadigiti kakabsat ko. Kastameten, gaputa adda arapap ko iti biyag. Apaggraduar ko iti high school, ket naglibasak iti balay mi, iti Cagayan. Ket napanak nakigasang-gasat, dita Ilocos Norte. Iti ayan, ti ikit ko. Saan nga mo datatang kenanang ko, no so dinno tinapanak. Ang imidi agangay, ket impakaam mo metlaeng ni auntie kadagiti naganak kanya. Takas ket kastaunay ti luksaw dagiti dadakkel ko kasinyo. Ngem awanen dinaramidan da. Dita imbagak nga nakastrek akon iti trabaho. Nakastrek ak iti trabaho ijay Batak City. Na dumaduma tinastrek ak nga trabaho kasin sales lady, servidora. Agingga nga nakastrekak nga maysa nga kadkadwa iti maysa a pamilya iti matlaeng Batak City. Ket ditoy nga namamok ni Jay. Ay, kuya, gumatang ka di banana Q? Uwin ko mga rod, ading. Naimas tila nga ta banana Q ma. Ay, luto ni Ma'am Mirna daytoy. Ma'am Mirna ko na. Itakalay nga makita, miss. Ading. Ay, nabiitak pa ngamin kada Ma'am Mirna. Tultulungang isuna nga agla ko iti banana Q. Mahilig ak iti banana Q. Iso nga, gumatangak mga rod. Ay, sige kuya, naimas ka talaga deti banana Q mi. Naimas manin Lalo kat sikat manglako kanya. Ay, ni kuya man. Tila ibagbaga nga. Agpaisumet. Mabaling ka diti magkamam mo, ading? Sige kuya. Nga anya tinagan mo. Ay, siya gayam ni Jay. Jay? Kaya abing mas daw ka. Joy nga min tinagan ko. Jay ka? Siakmet ti Joy. Ay, okay, what a coincidence. Agbagay tinagan ta. Jake and Joy. Iso nga agbagay tamat siguro ading anya. Wala ni kuya, italaing nga makita na. Sa may bagagbagay ta. Kaya nagpaisumet. Medyo natayag ka. Natayag akmet. Adya ti height mo gayam? Nadyak mariro kuya ket 5'4" ko. 5'9" mo kanya. Di ba? Agbagay ta. Natayag ka nga babae. Natayag ak na lalaki. Kuya, di met gumatang ka ti banana Q. Ay, gumatang ka talaga. Sabi nga rod, adadumit ti istoryam nga meta gatangin nga banana Q. Sorry kasta kami talaga no makakita kiti nalapsat na babae. Kuya, nalapsat ka dyan. Sino talipsat dito? Ni Ma'am Mirna atin nalapsat. Sika tinalapsat. Agubrakla dito yung grocery. Agasidig talaga yam. Original dawag to may gumatang ti banana Q. Ay, sika Jay. Ay, tita. Apay umaada ka dito ay. Gumatang ti naimas nga banana Q tita. Naimas. Ita ka man na gumatang. Tita man, kanayo naklar ga gumatang. Ay saan? Ita ka lang gumatang. Kuripot ka. Siguro akit kahit mo lang gumatang, tada nalapsat nga, na pinasa balasa, nga aglako. Ay, tita,
Oy, sika. Oh, Joy. Saan ka nga mawat-mati ka daytoy? Ni tita mo. Ala, gumatang ka ro din tita man. Kanayon na tao gumatangan. Daytoy. Ala ka ro, ala na tagatangin mo, ta pumanaw kan. Sublikan kat ni. At tapay trabaho. Ken maistorbo deti kadwami. Oh, Joy. Mahang ka mati ka dayta. Mm. Wen ma'am. Wen ma'am kunam kasla kataltalaw na lang talya-talyawin met. Saan ma'am? Saan? Oy, ibagbakin ka Joy Awan ma-future mo ka dahil nga lalaki. Luko-luko dahil dyan. Ha, ma'am? Amok dahil dyan. Amok launay ti pamilya na. Amok ti ugali na dahil nga Jay. Saan mo mapagtalkan dahil dyan? Nung managarim king ka, saan mo nga ipangpangag? Saan mo nga, hamo nga ikaskaso? Sige ma'am. Binagbagaan ka When ma'am? Ala, aglako ta nga rod. Ala, bareng no sikat ti Surtek. Sige ma'am. Jack ilibak kasi nyo nga medyo kiniligak. Kiniligak, iti damo nga panagkita ken panagsarita mi ken ni Jay. No paibagbaga ni Ma'am Mirna nga saan ko kanong ikaskaso ni Jay ang kasong agarem kanya. Nga ibagbaga na nga luko-luko kano. Nga awang kanot ma-future ko yung kuana. Jack pulos impangag kasin yung aglalo idita agparparik na meten ni Jay. Kanayon meten umay aging gagatang. No kung magumatang ti lima nga stick stick ti banana kyuket. Ti loko. Imbes nga gulpian na kat sa gaysain na gatangan. Agsubli-subli. Kit numanen kiddayan na. Saan kayo bagana nga napintasak ka no? Dito yung meten nga jak napupuutan nga naregreg tiriknak ken kuana. Aging nga iti may sangal daw inawis na nag-date kami. Kaya dito yung meten ti panangaklon ko ken kuana. At inamnamay idi in kami ag-date, in kami mangan iti restaurant, in kami agmall. Angem saan met nga date tinapasamak kasin yung tainyawid nakmet iti balayda ket dituyen nga adda napasamak nga saan kumapay rumbeng nga mapasamak. Wala Jay, apay nga tata iti balayo. Napudot ti tarwar ket di met inta J. Robinsons saanen aggastos tapay dito ilatan tapos nung makapagsarita ta ada privacy ta sa mo kadi kayat nga masolo na ket masolo kamet. Uwi nangim itay laing nga inaklon ka Jay ket saan ka madanagan mas safe pa dito awan ka dito kadwam dito balayo awan da rimor dagiti kakabsat ko sa ninanang ada na panan na. Anyang ruti aramidin ta dito Kas di kiti aramidin, di kiti agnobya. Ala, Jay, tsak pinakasagana iti kasta. At dayamot sinaganaan no kasta, Joy. Saan nga uso itadaytan? Di ba, ipatpatignak? Kat ipatpatig kami. Dayta tinasisita. Nangim. Ubing tapay. Kasano saan ka madanagan? Daman mapasamak ka data, nakasagana ka mang takder, nakasagana ka mang sungpat. Manon pala titawenta, ag 18 nakto pailaeng, kamay mayatan nan. Kadwa na dita, 18 nag-asawa dan. Winangin, diyak kumapakay ti ag-asawa. Kadi saan? Apay, gaputa saan tapi ag-asawa? Saan ta mabaling nga aramidin di kiti aramidin, di kiti agnobyo ken agnobya? Nangin, saan ka di nga alisto ti pasamak?
Ket di inayatin ta Mm, Jay. Jay. Mm, mm. Sigurado ka nga awan makakita ka data? Awan, asino ko mati makakita ka data? Baka na sumangpit ni mamam. Saan? Mabayag pa. Iso nga intay ti silet kon. Joy. Tapno maaramid ta ti kay kaya't tang aramidan. Gim... Saan kagsasaon? Intan, I love you so much, Joy. I love you so much, Jay. Puyat pa mo. Hello, bagi ni Carmen Pagi, ani Auntie Justina Ruiz. Makaturturog ka sa kasin yung napuyatan ka la. Uy, nagwatcherak amin kasin. Nagwatcherak ng among bayad na. Aya. virtual watcher. Nagwatcherak dito laing balay. Saka mo tinapasamak kasin yung no, api nga jak nakapagked-ked idi ta inserrect na kon ni Jay iti siled na iti balay da. Tunggal agkan na dagiti bibig ko ket kaslang sabsabali ti reknak kasla malipata kun ti amin. Malipatak nga saan kumapay nga rumbeng nga da mapasamak mi gaputa ubing kampay laeng. Saan kumapay arumbeng gaputa ti gaboy ti tarigagay ko nga makaurnong ket maituloy kunto ti panagbasak. Taday tamet ti rason no apay nga imayak nakigasang-gasat dito Ilocos Norte. No makapagtrabaho makaurnong sa akto agenrol iti kolehyo. Ngem sa bali metten tinasnas trekak kasinyong. Sa bali metten tinasarsarakak. Adag metten iti uneg ti siled ti maysa nga lalaki. Nga ag-ag ka na saan laing nga ti bibig ko. Ag-ag ka na ti tengged ko. Ket damo nga adda makaagik kanyak a lalaki kasinyong. Kastigayang tirik nana. Malipatam ti amin. Tunggal mariknak ti bara. Bara ti sangaw nga gapo iting hiwat ni Jay. Bayat nga agkan na tinaduma-dumat nga paset ti bagik. Bumarbara met ti bagik. Gadya ko na pupuutan nga naikat amin gaya men ni Jay ti pagan-anay ko. Ket dituyen ngay naramid na ti amin nga mabalin ng aramiden kanya. Inkidem ko laengen kasinyo. Kaputa talaga nga maganganasak ti aramiden ni Jay kanya. Agingga nga nariknaklatan nga rinabawan na ket adda inserek na itinagbaitan ti lupok ket nariknak nga napanaas na abges. Jay. Apay, masakit. Ha? No kasta? Awan pa ti padas mo, Joy? Awan pa, Jay. No kasta birhen ka palaing? Uwen, Jay. Awan pa ti padas ko. No kasta nagasatak? Tasyak ti makaunaking ka. Saka madanagan. Inayatik laeng. Nasakit ka di launay? Ano sam ti sakit na? Madam na malaeng saan to nga nasakit? Sige, Jay. Nasakit. Nasakit? Dati palaeng ulo natin si Mrek. Kitakman. Hatid dugpay.
Atidog pa dati saan nga si Marek. Yung nasakitin, Marek, nakasakit na. Nukas ta gulpek nga ron. Ha? Gulpek. Tapno mama minsan ti sakit na. Sigurado ka? Yes. When? May mayat, analis to. Aray ko. Aray. Kare ka, nailit ka talaga. Ready ka na? Ha? Gulpek, piksak. Tap na no sumrek mamayin pinsan. Tap na no mamayin pinsan, matlaing ti sakit na. Sige. Sige, Jay. Aray ko. Aray ko. Ready ka na? When? Aray. Aray ko. Aray. Aray ko, Jay. Si Mareken. Anong samlaing ti sakit na, Joy? Madamdamalaing. Saan ton nga nasakit? Garing ka, inayadim laing. Anong samti sakit na? Awan ti galas na no na inayan. May mayat no paspasang. Jay. Nakasaksakit ka sinyong nasakit ti damo. Nagsangitak saan lang po iti sakit ang nariknak. Iti panakadamo kanyak ni Jay. No di kat malagip kon ti kalikagom ko nga nagtalaw iti balay mi. Ti kalikagom ko nga makaurnong kat maituloy ko ti panagbasak. Makabadekak iti kolehyo. Tapno sa anak nga maipada kadagiti kakabsat ko. Ngaman niya tinaramid ko. Simurtak iti lalaki iti boyfriend ko. Ada napasamak min. Saan kumapay nga rumbe nga napasamak. Saan ka nagsangit na nagayatan ta nga duwa tinapasamak, Joy? Kasano nga ro din no? Nagbunga tinaramid ta. Saan ka madanagan? Nung nagbunga, nakasagana ka mang sumpat. Kahit ko ba iti? Kahit ko kumapit agbasa. Akit, baring awan tini. Baring saan nga mabuo Angin, mabaling kan tumadlat agbasa o reno. Adanton anak ta. Isong saan ka nagsangit. Ipatpatid ka unay-unay, Joy. Ipatpatid kamit unay-unay, Jay. Namatiak kadagita nga kari ni Jay. Nga saan nakabaybayan. Nga saan nakto nga baybayan. Iti kanito nga agbunga tinapasamak kada kami. Kadga po, takanayon nga nasasamit dagiti kari na kanya. Masansan idi nga awisen na nga adama mapasama kada kami kat sa anak bet nga agked-ked. Taaminek kasi nyong idi ta masansan metten kat maganasak metten. Pudno ti kunana nga iti damo laeng nga nasakit. Agingga nga 2 bulan metlaengen kasi nyong ket metladat nganen. Ibagak nga rod kay ni Jay ket kas ti Karina inyawid nak iti balayda. Gaputa agdadagsen ako. Maluksaw met kanyak ti dati amok ti nagyanak no apay nga nagpasikugak ngem awanen ti maaramidak anya karod ket addan.
Iniyawid na ni Jay ti balayda nga jak amuno anya uno asano ti traton to kanyak ti pakaikamanga aglalo kadagiti naganak king kuana. Kadi di na makadanon kami iti balayda nga inyam amunak kini mama na. Kasta unay ti pungtot ni mama na, paunay ka matin, Jay, barok. Ma, adadetan. Kita napasamak ti amin, awan sa alin nga maibabawi pa. Uy, nagananan ka kumaanak ko. Kumamano, ada na pintas ka trabaho. Awamet tinapulos ka na talaga na trabaho. Sakit kasta nga na barkada ka, na bisyo ka. Oh, kumamano nakasagana ka nga agbalin nga ama. Oh, sigamat balasang ko. Ubing ka pa'y gahayam. Apay ba't nga nagpasikog ka? Pasensya kayo, ma'am. Mama ko na. Pasensya kayo, mama. Nakalipat kami ngamin. Ay, na Diyos ko, ay. Hey, sigurado ka na kaya mo, hindi pamilya, barok. Un, ma. Kayang-kaya na ita. Paunay ay, ti amam asilaing ti agpamilya. Oh, kumamano saan ka nga na bisyo. Kumamano saan ka nga bulakbol. Di talaunay ti ka. Kumamano agbalbaliw kang barok. Kita agbalbaliw ka. Ikanim da ita. Tapno maawat ko. Nga na isang pitmon nga asawam. Ikanim kanya agbalbaliw ka na anak ko. Sabalin, iban sa balya mo titurong tibiyag mo. Ikarim ganyak, Jay. Uwan ma. Anya, nakaulkulit kayo. Uwan ko naklaro din. Uwan ka nga, uwan nang ipakitam. Ipakitam kang balbaliw ko, ijam na kita bisyom. Liglikam na kita barkada mo, sa bali di biyag mo itan. Adda aginamon, addan to pamilya mon, Jay. Ha? Tumgig ka kanyak. Uwan, mangmangig kayo ma. Ayakit din na ya. Ay na Diyos ko. Nala, balasan ko. Kumusta ti managsikog mo nga ron? Okay, mama. Alagit na sayat, Alagit pasensya ka ti balaymin, Pasensya amon ni Jay, Alagit tulungan nak nga ron anak ko, Mama, tulungan nak nga mamagbagay ti anak ko kini Jay. Tapno agbalbaliw. Ay na, api nga pinatulam ta anak ko, kat kasta nga nakabisbisyo, nakabarbarkada. Nagkarimit isuna, mama nga. Agbalbaliw ka nun. Bakit nasayaad ko maano kasta? Ang namin anon nga nagkariday tang anak ko isang amok isunan. Sigurado laki di nga. Ay na Diyos ko. Alagim sika, wala anak ko. Anadamta si kugmo Ay na, awan ti maaramidan tayo adadaytan. Oh, alagit welcome to our family latan Alagtitinulong tayo, agiinanos tayo. Giinanos tayo kuna iti katuganga kasinyong no siyak agit narwamak tirigat naanosak baglakid din ta nasaya at kanyak ti katuganga no kasta nga mabannog tulungan nak saan ka gubrang kuna na no siyak latan kadata sikog mo pasaray ilabayan dakpay ti kanek. Angem no kasano ti kinasayat ti katuganga kasinyong kastamet ti kinadakis ti ugali ti naasawak kunak no pay live-in kami pay laeng taditoy kaday ti panagdenami kasinyong bayat a masikugak dito'y ko nga naduktalan dagiti madi nga ugali yan madi abisyo ni Jay. Napanagrik ket inyawid nak iti balayda kalpasan nga sinikugan nak angem ibati nakmet pumanaw mapanagtrabaho malpas trabaho na iti rabii pumanaw mapaniti barkada na mapan makiinom mapan makisugal awanin ti karina nga agbalbaliw tadimet nagbaliw ti taray ti biyag ni Jay.
May santo nga aman ni Jay ngem kasla nagtultuloy nga agbibiyag nga kasmay sa abaro. Ano anya dagiti madi nga bisyo na ket bisyo na lata. Arak, sigarilyo, sugal, itat number 1. Di agangay ket naamuak nga babaero pay gayam. Ad-adda nga dagiti babarkada na ken dagiti kakabsat na nga pada namat nga sugador, mamartek isut kadwa na imbes ko mga syak. Syak nga asawa na. Ken ti agbalin to nga anak mi. Kaya do dagiti mga salsaludsod kanya no ape kano nga kinayat ko ni Jay. Anya kano ti kinayat ko king kuana. Jack amo nga rod ko na. Tilaad na nga pinatpatulak kano. Nagado kano ti matino nga lalaki. Angim ape nga itikas kini Jay ti pinili. Awan met ti amok isungbat ko kasin yung basta nariknaklatan nga agayatak kini Jay. Nga idi awisin nak, nga da mapasamak mi ket jak nakapagkid-kid. Tsaka mo nga talaga. Ang inan-anusak kasinyong saan lang nga putay patpateg ko isunan no diket gaputan no isinak. Papanak ko mga rod, ket masikugak. Jakmet kayat idi ti agsubli, iti balay mi, iti lugar mi, di kagayan. Ta sigurado nga didak maawat. Sigurado nga didak maawat, dagiti naganak kanya. Sigurado lakid di nga inlaksid dakon, kalpasan nga naglibasak, nga sa anak nga dimngeg kadigiti pamagbagada. Anya da ito nga nasirserek kun kunak itinakim ko. Ang imawanin ti mabalin ko, no di ti awaten ti kinapudno, ken awaten ti kasasaad kong agdama. Nga may di mapunwana kon, ket amok meten ti lumaban kasin yung amok meten nga salangaden ti asawag. Api nga itaka man laing ngayon, ha? Amo mga masikugak, Jay. Nakakaladladaw kang agawid. Kit kasanoro din na daka sa pulak. Kasanangaro din no agaraka ko no anya no nagpadara ako no anyaman yat ada yung apo. Ay nasisitakin ka dagita barkadam sa karon nga asawam. Inyawid nagdito agtala ka man. Makapabisit ka. Basta agmamalas ti rabik. Kita apay na pangkakataman na kisugalin Amuti, napalandi kwartam. Di ba nagsweldo kay tay? Awan ka rod, naatiw. Kita apay nga nagpungtot ka. Naatiw ka lang, ipaatiw mo lang ka rod, isugal mo lang ka rod ta sweldo mo. Agpungtot ka pa'y. Kita makapamalas na ta pa, nagngingiwat mo. Sao ka lang asao. Kita, api ko mga sa anak agsao, asawa na. Alam na kibaybay ang galata, kadita nga mading aramid mo, agtalna kang kunak. Kapi pagtalna, inaksikaw matagtalna Anay ko! Ay! Anya da ita! Ay! Ay na, Jay! Ay na, anong di asawa mo? Anay ko! Kada kabibisit. Agmamalas lor, dataon. Apagsangpit kong, ngiwatan na kit din. Apit naskin nga rin gatong paem. Ay na, umay ka dito anak ko. Masikog pa ita anak mo, di ka lang mabain. Di ka lang mabait. Anay ko, bumalaw ko dito. Bumalaw ka! Yan, anak ko. Pasensya mi anak ko. Dahil titikong ko na ako. Sabi nga, di mo pa nga inam mo nga umuna. Di ugalit Di anak ko. Simurot ka. Nagpasikog ka. Ala, awan ti mabalinan tayon. Angin, kumusta ka? Hanggang di nga nasakit na tiyan mo. Saan? Nasakit na taping-ping mo nga rito nung pana. Nasakit tinakim ko tayo talay nga damang tumbangan niya, mama. Ay, nagalas talaga tugali na neta nga, Jay. Mabiyam ta magbaga akto manin. Ala, anos ka anak ko anos ka, takinayat yung height na ita. Ay, nag-goobing kayo pa kami nga nag-asawa. Wen mama, anusak. Nagan-anusak latakasin yung dedat kanan ko mangyeg agan-anusak. Gapota, awan met ti papanak, no panawak ti asawak. Kat kunak itinakem ko bareng agbaliw ito inton makaanakak. Angem nagbiddutak manen kasin yung taure edita na ipasngay kunti inauna nga anak mi. Masansan lata nga kabilen nak no nakainom tong paen nak saan lang atong paidin.
Kaputa nakaanak akon ket maitured na pa yan nga danugen na tirupak. Maitured na pa yan nga kugtaran. Aglalo no naabak ti sugal ket dumawat kanyak ti kwarta. Dumawat kanyak ti kwarta nga isugal na nga jacket nga ikan. Wino dati kiti kundawe nga awan maitid ko ket ipilit na lata. Ket do kasta nga kabkabilin na komporme ti pagtartarayak nga bitbit ko ti anak ko nga maladaga. Komporme ti pagpapaarayatak kadigiti karuba mi, kadigiti kabagyan da jay. Sakit karget nak nga garawen no kasta nga kalkalpas nak nga kabilin. Ay, mangted kamit lagayam, inuray mo pa lang aghay bladak. Idulduling ko dito pare, di masakbayan, masangmanan nga aldaw magkasapulan ko ma. Kasi itad mo pa lang nga ro, tapno lo umado. Di ka makawawat. Sukatakto ko nakmet kinga. Uy, nanigatan ko diaper kada gatas na atatanto nga diaper akin gatas ti magatang na umado. Paunay ka. Kaya hasang ka ko mga nakabil no intad mo katagos. Umanay di siguro dito eh. Magkari ka man. Abay. Pagpaswerte man. Abay, anyit kahit mo sa iras naman labiin. Ay, nasakit ti magbagik. Nasakit ti magbagik. Aglabos ka na. Nasakit ti magbagik, Jay. Aglabos ka na. Adag malasak no kasta nga kid ka. Wala ka rin itimod. Anong awan itimod? Asawa ka. Adda ka diti balay mi. Rumbing laeng nga asang kang agkid-kid. Umanugot ka. Kapot asawa ka. Alaglabos ka na. Di mo kitaglabos. Saan mo mabigitin ni Madog? Ano pa lang ang artem? Isun tumalapa pala na. Saan ka? Ikayang mo Talagluko. Pingamin nagkit-kit ka pala, amom lang ka matungpaan. Ala, kayang ka. Hindi nakit di pagustuhanan kat asawa nak. Saan ka nga nagkit-kit tayo? Mayag ka kumadago si tayo. Saan ka kumanasaktan? Pagbit lang kunak lang aro din. At pa lang ang artem. Naka-ay tibagik idi kasin yung ay tibagik. Kakaasya ka talaga no kabilin nak ti asawak. Ang minan anusak lata, gaputa awan met ti amok kapapanak. Daytoyen ti kakakaruan na pasamak iti biyag ko kunak. Ngay madapay nakarkaro. Tay ti maysa nga rabii nga panangkabil na kanyak. Akalpasan nga kinabil na kayat namanin nga garawin na nga nagkidkidak manin. Tama di dahiti nga raramidin na kanyang kakaslaak lang. May isa nga banag nga araramatin na. Kawa na pulos ti respeto na iti kinababae ko. Ad-adan ti pungtot na nga saan na lang nga pinigis-pigis ti badok. No di kat linabusan na pinilit na nga inikat ti pagan-anay ko. Abi ko yudin na. Bakit tayo? Makatay ito, rumor ka. Rumor ka, di malay. Abi, rumor na, di malay. Diyan labos, nakalabos. Talaga nga rumor ka, sila labos. Ipakitak iti na tao.
Nga sika. Ato siguro lalaki pala. Iso nga di mo kayat. Wanti lalaki, Jay. Wanti lalaki. Magati naman. Saan na kayo? Jay, pangasim. Pangasim, Jay. Nakalabos ako. Naman, Jay. Jay. Ilo ka tam dili daw, Jay. Jay. Ditam. Tagdagan ka. Nay, lakas ta nga. Kit-kit ka. No, kahit ko kunak. Dapat karamitan. Imbaglaeng tawan tinakakita kanya. Kaday di nga rabi nga lamu-lamu ak itiruar ti balay. Nagleme nga kadago si iti mulmula. Akas taunay ti sangsangit ko kasinyong. Ngem kasti ko na kun inan anusak lata ti asawak gaputa awan met ti papanak no isinak wenno panawak isuna. Jakmet amo no papanan mi nga agiina. Agiina ko na gaputa dua idin ti anak mi. Kat kasta pay lahing der aramid ti asawak nga di pay pulos nagbaliw. No, dinengig ko la kumadagiti naganak kanyak. No, dinengig ko la idi-ida. Saan ko mga kasto iti kasasaad ko kunak itinakim ko. Diyak kaya't idin ti aganak kasinyong. Inlimed ko, ti panagtake ko iti pills tapno sa anak na masikugan. Kadimbag laeng taad na dagiti anak ko nga mangpatpatibker ti pakinahakim ko. Isuda ti rason ape nga kayak nga ibturan ti kinaranggas ti asawa. Isuda ti rason ape nga kayat ko pa iti agbyag. Ano saan nga gapo kadakwada ket kayat ko la idin ti matay. Ngem ti agtultuloy nga agsagabay ti kinaranggas ti asawa. Ngay magan-ano saklat ta. An-anusak ti kasla impyerno. Kasidong ti asawa. Para ka dagiti anak ko. Kada dagundaway nga nalipatak ti nag-take ti pills. The birth control pills. Kad kaputa masansan lata nga piliten nak nga garawen no kasta nga makainom. At damanen na buo kasinyo. Nagsikugak manen iti may katlo gundaway. Gabayat na masikugak iti may katlo nga anak mi ket ditoy nga naduktalak nga adda babae na gayam. Iti na minsan nabati na ti cellphone na nga naka-charge. Pinakialamak talaga nga adda may palpalapayag kanya kiti nga adda babae na. Okay lang kabilin na kuman, maanusak, takinayak mo tin. Angin deta liputan nak, salak to pala kabilin. Tipid, doble-doble ti sakitnan. Kaya di talino katak ti cellphone na, nga nabati na, kat dito nga nagsakit, tinaduktalak kasinyo. Naduktalak nga pudno nga adda babae na. Adda katintin next ken katintinawag na iti cellphone. Iso nga tinaramid ko, inikat ko ti SIM card na, sa ako tinukol, sa ako imbeleng iti taltalon, tapno saan na nga masapulan. Nga idi maduktalan na, tinaramid ko, ket, isukit din ti mang salangad kanya, isukit din ti agpungtod. Ngapot pungtot na kasinyong, ket inyablat na kanya, tay charger ti cellphone. Nagsakit. Ket makitak manen ti langa ti asawak nga agpungtot. Nga kasla naklapatayen, kasla pumatay ti langa na, ket siyempre maamakak met. Di tumarayak. Pinidot na ti kalub ti kardero sana imbato ket naala ti ulok. Di rimuarak ti balay, kinamat nak, sinurot nak.
Ada naala ng hardiplex nga imbakal na kanya ket napuntaan na tilikod ko kas taunay ti sakit na. Imbaglakit din ta naganawan dagiti kakabsat na. Naganawa pa ni mama na. Ang imawan. Wala kini mama. Mama. Uray no anak kiso na mama. Naskin nga ipapulis ko, ipakapitan ko. Ala anak ko. Ala kita, awan ti mabalin mi ano, ipapulis mo. Kit niyo ipapulis mo. Ala kit aramidem ta baring nisot pag nakman na. Baring nisot pag balbaliwan na ta talaga nga. Di may maawatan dahita nga anak ko. Ay, naaya. Talaga nga. Naluko dahita. Nakamunoan yan. Sino, alaan na ta. Kabailan na nga, dangran ti babae. Wen nga rin naman. So ngayon, nakipapulis. Ipapulis ko ti asawa. Ang imidyad da kami ti pulis. Kasla natuktukan na bisukol. Nakadumog. E di kuwan nagsangsangit iti sangwanak nga nagparintumeng gat dumawdawat ti pamakawan ko nga saan ko nga ipabalod. Ket nagkari nga isinanan ti babae na. Ken ipaypaysunan ti panagbalbaliw na. Nagsangit iti sangwanak, nagkari. Kinitak ni mama ti katuganga ket kasla sininyasan nak nga ikampay ti gundaway na anak ko. Baring no dayto hindi pag nakman na. Narigat na ipabalod mo ti asawam ta. Kasi madagit na talong anak yu. Ipabalod mo arod ti amada. Kat syakmet ni tanga. Syakmet ni martir. Pakawanekmet. Pinakawang ko. Yung pagpagapok ka dagiti anak mi. Anak mi kunakta, masikugak nga pito abulan na hindi anak mi. Kabilin nakpailaeng. Kaasi damit nga talaga no awan ti amada. Bareng no agbalbalo ito metlaeng ni Jay. Bareng nga danamnama nga tumino ket ipamaysa na kamin nga pamilya na. Idyan nan dagiti barkada na, liklikan nan dagiti bisyo na. Mas daaw dagiti tattao iti aglawlaw mi. Taapay nga jak intuloy nga nangidarom keng kuana. Nakalawlawag nga adabasol na ket mabalin nga mabalo di suna ket nawaya akto kanon. Makalibas ak kanon iti impyerno. Angin unada. Hala. Api di mo ka talawan. No di mo kahit nga maibalod, panawa mo. Api nga, pakatanga ka kini Jay. Ang impapanak nga rod kasin. Papanan mi nga rod no panawan mi ni Jay. Sa anak mit nga basta-basta makaawit di Jay lugar mi na. Patsik nga linaksid akong dagiti naganak kanyak. Nga katkatawan daktulaeng gapo iti nagbanagan ti biyag ko. Nga ti malawak idi, nga jak dining-dingig ida idi, tati pamatik. Ti kayat ko idi nga paniknik kadakwada ket kabailak nga pagbasahin ti bagik iti kolehyo. Ang iman niya nagbanaga. Agawidak akas single mom. Single mom iti talo nga ubing. Natangken ngamin ti ulok idi. Nga jak dinengdengeg ida. Sigurado laki di nga katawaan dak, laisen dak. Iso nga inananusak latamanen ti asawa kasinyong namang namnama nga agbaring agbalbali ito no talunton ti anak mi. Napalabas laeng ti sumagmamano nga bulan. Nakaanaka kidin. Edita napaniknikak nga saan gayam nga pudno nga insina ni Jay ti kabit na wenno ti babae na. Bilibak mat ati babae na. Si aasawa mat gaya makaski ni Jay. Tiket to reddan. Iso nga ingked den kon nga agtalaw kamin kadagiti anak ko. Puskula kon ti rupak nga sumango kadagiti dadakkel ko.
Di da kam tumitla siguro matiis inton makita dan dagiti apu ko da kanyak kunak. Kas na nga ro tinaramid ko kasin yung baka manindak ko mananang tata. Baka manindak ko di kay tiningding ikitingin. Awan ti amok nga papananin. Wait ko tiyagsubli dito yung gabutan na ranggas ti asawa. Nawatin da kami kuma. Iti apo ko yun, nanang. Nanang. Nanang ko. Ang bombat nga dito ka matiis anak ko. Asindo ko mga rod ti naganak na. Mga laksit ti anak na. Lalo ko tanda apo ko. Apo ko, miking ka. Ang masakit lang tinakim di anak ko, kapot tinaramid mo. Wala na nga baka walindag ko. Umingak pa dinanag nagpaya mo na naraminig. Tarikagay ko nga makaadala kiti kuleyo. Naglibasak. Ayam sa balimit tinasir-sir ka nang. Nalaos to na anak ko. Tinasisita kiti. Inaklon mo, tibidot mo. E sabi ko, mahata, saan ka itong agbidotin? Kaasi mo, dagiti apukok ni, nagbabasit na pa. Sakit kas tangawan ti tatangdan. Pinanawan yun. Sabi ko, tulungan ta ka mga mangpadakil ka na anak ko. Kaya sino ko mga rutimang tulungkin ka nga sa bali. No, di na kami matlaing nga pamilyam. Nagagyaman na, nagagyaman na. Madamdamag ko pailaeng meno. Madamdamag ko metlaeng babae ni ti gayem ko nga makakit-kita kay ni Jay. Nga idi adda kami dito Cagayan ket apo. Ginundawayan mo ten ni Jay. Agdenden na mo ten, ti kabit na, ti babae na. Siguro agad ti pamati na agad. Saan ko matiis isuna? Nga agsubli kam tumitlaking kuana. Aging nga iti may nga aldaw, nga di na kami metlayangen mauray nga agsubli. Tinil mo na siguro ti pride nan. Ken mailiw mo siguro kadigiti ubing da talaga nga nadunggo mo isuna kadigiti anak mi. Siyak metlayang ti rangranggasan na. Imay na kami sinukon nga kasla santo nga si Mango ken nakisarita kadagiti naganak kanya. Nagkari nga agbalbali wen aliklikan nan dagiti madiabisyo na sa alay nga siyak tinagkarian nan o diket nagkari kadagiti naganak kanya. Di nanto kano ulitin ti mangdangran kanya. Maudi kano agundaway tano dangrak to manen. Uray panawak to kano. Ipagpagapok kano kadagiti anak mi. Ket siyak met. Nalunag manen tiriknak. Tapan panunutik dagiti anak ko. Tasang kay bagati inauna nga anak ko nga, Mama, pakawanay mo ni Daddy. Agbalbaliw ka nun, Mami, please. Anak ko, saan nga kas ka rin, Mami, please. Agsublita yun, di batak, Mami. Agsublita yun kada lola, Mami, please. Wala anak ko, mamuyo, mati ka sa saad ko sa dyan. Mami, agbalbaliw ka nun ni Papa. Papa, promise mo sa mundo nga sagsaktan ni Mami. Please, Mami. Mami, kaya't mi nga ganda ni Daddy. Mamiss ko ni Daddy, Mami. Anak ko. Wala na, Mami. Diyak mo. Tayo di taati anak ko tinagkid daw. Napakawanek ti ama anak. Nagsubli kami ni ti sidong na. Manugot. Nagsubli kami nga rod kasin yung nang namnama
nga daytoyan nga maudi agun daway ket agbali met nga tan ni Jay. Tadi na matlagayam kaya nga may adayo dagiti anak mi ken kuana. Angem nagbidutak manen kasinyong takaskas di nga di nagbaliw ti asawa. Di na madla tayo dyan ti bisyo na. Di na madla taliklikan dagiti barkada na. At atap ko akit at pala babae na. Aging nga di may sa aldaw at naawat ko nga flyer nga kasapulan da iti domestic helper iti Middle East. Napanunot ko, mayat saan magabruda kanya. Tapno mayadayawak iti naranggas nga asawa. Anusak ti mayadayo iti anak ko. Naparamit laeng ka nakuha na daytoy. Uretan na saya at met ti katugangak. Nadungo damit ka dagiti anak ko, di damit saksaktan dagiti anak ko. Uri ni Jay, jakpet pinapuutan nga, ginangran na dagiti anak mi. Jak pinapuutan nga, rinanggasan na ida. Kasta nga ro tinapasamak kasin yung imayak dito yung abroad, imayak na kigasang-gasat. Ngayon di mo kidi kasin yung gabuta adayo akon nga din akon madangran ti asawak, jakon marik na ti sakit ti tungpa, danog ken kugtar na kanya. Angim, di makelmet ti problema. Tapi migsamet nga agsugal ti asawak, di ta binulan nga agpawitak kadakwada, di agpawpawitak kon ket apo. Diyos ko, kasla one day millionaire. Di makadakes mapan na isugal. Nagiti nagrigrigadak dito yung abroad, ipaatiw na, nagsakit nga maamuak. So nga, tinaramid ko kasi yung sabali nga tao ti pagpawitak. Natigayim ko. Sa ako ibaga, o pangingatangan na, sa akong to ipaited ki ni Jay. Kasta unit ti pungtot ni Jay. Katapi ka saan nga sakti pangipawitam? Sakti asahon sa bali kitit pagpawitam? Ha? Pagsawsaw anak iti agkakadakes saan lang sakti pagsawaan na pati dagayem ko nga mapan mangidanon dati ipawid ko a kwarta ken pinagatan ko para kadagiti anak ko. Pagsawsawan na dila mabain. Iramraman na tawan mo tibasol na. Sana ipangta. Padasim nga ipawiti sa bali deta. Pero itad da kanyak ta kwarta pigis-pigisek. Hay. Isu na matlat nagpawita kidi kasin yung tatang mabutay ng akmet. Saan lang nga panggip ti kwarta ti pagapaan mi bayat ti kaadag dito abroad. Pati no video call kami nga rabi iyo dito Pilipinas. Malim mi dito nga busy ak ti trabaho ket ala na. Busy ak ti trabaho di ka makuha awat niya. Di busy ti trabaho mo no busy ka iti kabit mo. Ano nga kabit? Trabaho, makitam ti ubrak, ha? Makitam, agdaldalusak. Mabiit lang yung unak mo. Api namin nga detal. Api ko makit agasawa ta. Kunak, ingkala iti kwarto mi, ingkala iti silid mo. Aglabos ka takitak. Sa agsalsal. Ano, tila adda ka, madamat trabaho. Madamat trabaho, mabiit lang arod. Saan dapat makita, aglak ka, tila adda ka. No kahit mo yung kalata isarak sa bali daytan. Di bagam kid di agad adalalakim dita. Siguro agad lalakim dita amom. Dili pagbagam si ka Jay. Weno da anak ta amom nga lalaki. Weno sa bali nga lalaki, sa bali nga adda sa bali nga lahi nga karelasyon mo. Apo unay ti rugit ti panunot mon. Kasan ako mga adda lalaki. Jak mat makarkarwar dito eh. Adag dito tap nagtrabaho. Kita pa di mo kayat. Pagbitlain ko lang met. Oh, aglabos ka lang kasi makitam lang. Ha? Ay ayamim lang na agsansala ko lang. Ano pa lang saom. Di ka makaawat na madamat trabaho. Aging nga na punwan akon kasin yung kadayta nga aramid na nga pilitan na nga ag video sex kami. Ag cyber sex. Ipakitak ti
ti masela na paset ti baging ay ayamik ka no. Tay ayamin na met tay kukwa na. Oh, tilad na nga mapampanunot na ko na. Kat gaputa jak kayat kas taunay ti pungtot na napunwanak met idin ibaga kat agsinatan. Giti agsinan nagsina. Agim nagsinatan awan ti karbengam kadagiti ubing. Dimto pulos makita ken makasarita idan. Anya? Awan ti karbengan, sakti na, awan ti bibiyang ko. Basta nagsinatan, awanin ti karbengan pa kadagiti anak ta. Patsek iti nga saan na nga maaramid day taga puta at da karbengak. Itilinteg, sakti ina, sakti at da karbengan na, glalo ket ubing pa digit anak mi. Nakipin natangkenak kasi nyong ket apay di kanto kadlat aguni no kasapulam ti kwarta ko na. Iso nga jak nagpawpawit ken kuana. May sa bulan, may sa aldaw iti may sa bulan, ti kada bulan may sa aldaw lang ti day off ko idi. 5 oras lang nga mabalin kami rumwar. Dati mapanaklat agpawit. Ngem kaputa. Ingkeden kon ngagsina kami kat sa anak ko nga nagpawpawit. Ang ti makadages. Siyak samit ti umuna nga sumuko. Tamailiwak kadagiti anak mi. Kadagiti anak ko. Tunggal tawagak ida. Iparit ni Jay. Nga iparit na nga kasaritak dagiti anak mi. Dagiti anak ko. Please, Jay. Mailiwag ka dagiti ubing. Kahit ko ida nga makita ken makasarita. Please, Jay. Maasyang ka kumakanyak. Di mo lamot ka sa saad ko dito abroad. Nakiti anak ko lagi, di mang patpatid ka ken mang papapig sa kanyak. Iso nga pa nga asim ko ma. Ipakitam ken makasaritam kanyak dagiti anak ko, please Jay. No kayat mo nga makita ken makasarita ida. Oh, please Jay. Oh, agad agpawit ka. Oh. Eh, sinanak, di mo metlagayam kaya. Oh, warigregata nagdituyin. Iso na lang, hindi pigsak kin rason nga kaya't ko may tiyag-biyag. Di mo ko maipaidam kanyang dagiti anak ko, de. Iso nga road, no kaya't mo nga makita kin makasarita ida, nakasimsimple metlaing da aramidem, Jejoy. Agpawit kay di kwarta. O, kalpasan na. O, makitam kin makasaritam to idan. Ang masapol lakit. Dati magbaking ka O, ipakitam to. O, ag sex video ta, ag video sex ta, video call. O, agad di mo kaya tagad awanin tinasken pero agure ka. O, anya. Inagtagpamitin to na day off ko. Iso nga please pa, ipakasalitam lang ko niya kita tagad anak ko mga inton day off mo? Oo. When into the day of ko. Umnam na maig dayta When. Oh. Kasalitak mga ron. Madi Anya nga madi. Di ka mat pinagpawit. Agpawit ka nga muna. Ay baka kit no makitam kin makasaritam idan ket di kan tagpawitin. Saman jay agpawitag. Promise agpawitag. Ha? Jak mamati. Agpawit ka muna sakbay nga. Ngem jak met makaruwar dito balay ti amok jay. Saga makaruwar dito di ma'am. May saldaw lat makabulan. Maminsan lay di makabulan. 5 oras na nga mabali lang karumar. Ket deta ket tadi kamot nga nagpawpawit idi. Ket anusam ngayon to no day off mo. Ipanakakitam kan panakasarito saan ko man Jay please Jay awanin basta nakaikid din ako Jay inton makapawit ka kan umanukot kan kahit ko nga mapasamak ijay mo to nga makita kan makasarita kita ubeng Jay Kaskas di nga di na ipakasarita, ipakita kanyak di anak ko. Awan kanon ti karapatak kadakwada, sipod idiin sinak isuna. Nga santulag subli ti dati nga nawaya ka makakita ken makasaritak dagiti anak ko. No agsubli akeng kuana, agpakumbabaak.
ibabawik ti panagsinami, ken binulan nga pauitak isuna iti kwarta. Kaya tasawin, makipinpin na tangke ni Suna. Ha, apay ti amunan no saan nang maaramid, sakit maaramid. Siguro anusak laingin nga jak makita na kita anak ko. Ngam deta umanugutak tiket na nga mapasamak. Aglablabes ka launa yan, Jay. Urain ito yung kano, di ka ito ng subyanan. Ito no, makaawid ak. Makamunto ditan. Ilaban ko ti karapatak ka ti anak ko. Amo ka siyak dadakarbing ang nakadakwada. Ingkad din ko nga roden kasin yung ngalipati kon saan ko nga subyanan ti asawak. Amok nga dagita ubing ti ususarin na nga pang blackmail kanya. Tapno no manugutak ka dagita kayat na. Tapno makontrol na. Bilang ina, nasakit para kanya. Nga adda kita abroad ka, jak makikita dagita anak ko. Jak baka sarita idangim anusak para kadakwada. Anusak. Tenton makaawid ak. Bumawi ak to kadakwada. Kasta nga rin tinaramid ko kasin yung kat idinaamuan na giti tattao nga nagsina kami niti asawak apo at damad na giti agparparik na naadaanak kada giti chatmates. Ang iga kasin yung nga paneknekak nga awanin apulos ti marikriknak nga ayat iti asawak tanain labak iti maysa nga foreigner. Nga tunggal kasaritak dahil nga foreigner iti internet nakaragragsaka mariknak ti panang respeto na kanya nga oray na amuna iti kasasaad ko amuna nga addaanak iti talong anak kasla kapat pategak keng kuana kasla kapat pateg ti kinababaik keng kuana rason no apay nga naregreg ti riknak keng kuana. Jak amuno kasanongem kasla na amuan, kasla na idanon Kenny J nga ada kasukatnan iti puso. Di mat na amuan nan kaslamat laan yan nga agpakpakaasi kanyak nga sublyanak kano isuna. Ito yan. Simu kumetla isuna. Imbabanan, tinilmon nan, ti pride na kat agpakpakaasi isunan nga agsubliak keng kuana ornosen mi kanon ti pamilyami alang-alang kadagiti anak mi itay laeng lawas na kasin yung nagchat kanya insina na kanong agpaison ti kabit na kasla jak mamati nga agsangit manen di asawa ket dumawat ti pamakawan kanyak. Pakawalan dak Joy. Amok nga do't basulukuhin ka. Ken nakasaganak nga sulnitan dagiti nagkurkurang king ka. No pamakawan laeng Jay. Napakawan kan. Ang empty kayat mo, nagsubliak pa iking ka. Saanin? Basta no agawid ak, ilabang ko ti karapatak kadagiti anak ta. Please, Joy. Joy, agsubli ka kanya. Sorry. Makawalan na kuman. Joy. Joy. Kasi yung naanusak na talaga. Ngem ada nagpatinggan ti anos ko. Angem daytoy manen. Maburiburan manen ti panunot ko. Ano nga naka-move on akon kay DJ. Ano nga inawat kon, tiniis ko.
Nadyak makita di kit anak ko tapnulaing saan? Tapnulaing sa anak nga. Saan ko nga patganti kayat nga mapasamak ni Jake? Itakit agsubsubli. Itakit agpakpakaasi nga agsubli aking kuana. Para kadagiti anak mi. Nga ibagak nga wen. Makasaritak kin makitak manindi kiti anak ko. Angim kasanuno. Kasano? Kaso nga rod no pinakawang ko ta agsubli aking kuana ket di met pegahim nagbali wisuna baka agbabawi ak tulay. Kasano pa'y kit awam meten di panagayat ko keng kuana. At dami ten sa bali nga pakarik na kiti ayat kasinyo. Kada ito itati problema medyo komplikado. Kaslag pilpili ak iti nagbaitan iti naurno sa pamilya ken saan nga naurno sa pamilya nga nagsubliak ken ni Jay ada posible nga agbalbali wisuna ket maurnos ti pamilyami ken maadaan digiti anak mi iti makon ko na nga kumpleto a pamilya. Angin no saan nga isut pilyek. Posible nga adan to sa bali nga lalaki nga masaraka. Ngayon kasanon to nga tati epekto na kadagiti anak ko. No agasawa akto iti sa bali nga lalaki. Dahito'y launay tiya. Problema kasinyong nakayat ko pabalakadan kada kayo. Basta ka mo basta naggulo. Balakadan dakman, tulungan dakman pang-asiyo. Pasensya kayo no medyo atidog dati problema. At atidog kumapay no imkwak amin. Amin nga nagpasarak, amin nga panagsagabak iti asawa. Kaya yun na akong nagyaman, kadagiti makaited kanyak ti balakad. Kaya kasamit tayo nagyaman na kadagiti viewers tayo na nakangeg. Kaya kasamit kayong kakasin ti anos mo nga nangurnos nang ibasa ken nang idrama to'y pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. More. Sabi ko mata, damit na ibati na nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biyag at iti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. To'y ag problema launay joy iti Middle East. Alright mga kasin, datang tinakakaskas ang nga pasamak iti biyag ni kasin tayo nga Joy iti Middle East. Permi, grabe. Da kayo ket masika kasla jak kaya nga ibturan ti kasjay nga karanggas nga asawa ko nayo. Ang imisuna na ibturan na gapo iti ayat na ididamo gapo ta ipatpateg na. Idi kuan gapo ta awan ti amo na nga papanan na. Idi ken ibang impagpagapunan kadagiti anak da. Aya. Alright mga kasin, deta nga rod, tintay balakadan.